Oed i ddewge. Oes, gem galad edrych ia. Wel, da chwarae un o'r tîms cryfan yn y lig. So fe eisiau rhoi hel iddyn nhw heddiw. O'r mynd i dechrau iawn. Rwan, dychmygwch y sefyllfa. Dych chi'n cyrraedd mis Rhagfyr yn eista ar waelod y domen. Di colli 9 allan o 10 hyd yn hyn, a pnawn ma eisiau croesawu tîm sydd eto heb golli yn y gynghrair. Wel, dyna'r sefyllfa sy'n wynebu Gaerwen pnawn ma, wrth iddyn nhw croesawu Bae Trearddur. Alwyn, fel rheolwr ar Gaerwen, mae rhaid i fi ofyn sut mae'r nyrfa pnawn ma? Wel, mae nyrfa fi yn diawledig i ddeud y gwir os o'ch chi. Dych chi'n fawr, mae'r ogia, maen nhw'n troi fyny bob wsos, without fail, curo, colli, neu gem gyfartal, maen nhw'n na bob tro, a maen nhw'n trio i gorau. Da chi'n chwarae un o'r tîm yna sydd tua'r brig pnawn ma? Yndan. Wel, deud y gwir os o'ch chi, mae gen nhw ffantastig o players. Mae'n rhaid mi ddeud amdani nhw. Dych chi'n fawr, a maen nhw'n heiddi fod yna. Ond wedyn gobeithio fy'n upset heddiw de. Ia, achos dyn nhw heb golli eto tymor yma. Da chi'n meddwl bod gennych chi ddigon yn y tanc i fod y tîm cyntaf na i ddechrau nhw pnawn ma? Oes tad. Wedodd Jimmy Greaves is a funny old game. Ynde? Wedyn gobeithio na ni fydd y gyntaf i giro nhw heddiw. So, be fydd yn agos yn y stafell newid na wan cyn i'r hogiau dod allan? Rhoi hel iddyn nhw. Oed i ddewge. Oes, gem galad edrych ia. Wel, da chwarae un o'r tîms cryfan yn y lig. So fe eisiau rhoi hel iddyn nhw heddiw. O'r mynd i dechrau iawn. OK, boys? Gabs, gyn ti rhywbeth dweud? We're playing 3-5-2, OK? With you and Ethan up top. Leon, Aled and Jason, back 3. Sydol, goal kicks. Either be Jason neu Leon yn cyfyn nhw. Iawn? Styn, Ned y Ces, Brooke. Llwyd i da. Rich, Cian, wing backs. Dwi eisiau chdi weithio'n galad yma iddiw. Fynyag i lawr. Rhyw beth efo chdi, Cian. Lle mae'r bychan da. Os gei di jans cytu fewn hitiau, tria fo. OK? Peth di, ti'n gwybod efo'r cae yma. OK? Iawn? Boys, Billy, Brooke. Solid midfield, mate. Plenty of confidence, OK? Just enjoy it, boys, yeah? And let's get an upset here today. Brooke, captain. OK, boys? Let's get out there and enjoy it, yeah? Come on! O Catrin, dyma di'r lle i fod, cos mae dipyn cynnesach i fewn yn fama na beth di tu allan yn fanna. Dyma lle wyt ti'n cysgodi bynawn ti Sadwrn fel arfer? Ia, lle gorau i fod. Dwi'n dall dim ar ffwtbol, so gwybod mwy am bwcio burgers na. Ond ti'n dall rhywbeth am beth sy'n newydd fynd on tu allan yn fanna? Wel, mae Trearddur Bay newydd sgorio. Mae'n reit dda, actually, cos mae wedi cymryd 10 munud iddyn nhw'n neud, which yn wahanol i fel arfer. Be, sut mae'n mynd fel arfer felly? Rhyw 5 munud allan. OK. Oeddech chi'n nerfus pan oeddech chi'n gweld pwy oedd yn chwarae yn erbyn chi pnawn ma? Wel, fod yn hollol onas, o'n i'n gwybod pwy oedd ni'n chwarae, so eisiau cyrraedd yma. Lle nath pethau ddechrau mynd yn wrong pnawn ma? No sgorio. I ddechrau fi. Ac hefyd, di goalkeeper fel arfer ni dod yma heddiw. So oedd rhaid ni roed un o'r rogiau fewn yn gol. A dydy o ddim yn gol geidwad, ond chwarae teg o, nath 100% a fydda'n gofyn dim mwy iddo fo. Rhowd yn y gyd, bob i wan jack yn nhw. Ar gweitha'r sgôr siomedig? Ia, gweitha pawb a phob peth de. Yma o hyd. Yma o hyd de. Na fydda'n rhaid Dafydd Iwan de.